Thainai di aliu mai hinase, Tingwang gu ladkeng maksai tuhoi kadihpiriga aliu kangmai malumtu kati maokhai kasuibo, ju maokhai kasuibo kengjiu padjiu kabam majeng gasuniu, aliu kangmai cults maksai heresies chiubo lamphan ga aliu kangmai thainai phuincham ra kane. Aliuniu cults chiubo haise makum khaibo tingga Satan worshipper maksai, wakho kaikhaijiu Satan leng rathao thiubo, maksai kasaboga Tingwang tu si kamakbo chara thiubo kumtu haise turoina aliu cult chiujiu lukhai. Chiudi Bible niu pachang paliuniu dinbo haise, cults haise Tingwang gu ladkeng kamajibo gasuniu khaisanjiu dinbo, maksai Tingwang gu ladkeng kamajibo tu lukthon lujiu maji kamakboga dinkhaibo, ladtikhaibo. Din matingga Jesu Khrista haise Calvary Cross ga mai hina nuan leng jeng gasuniu chariu khengjiu saikhai mibo-e chiubo tingga, sisiniu makge. Aliu kadihpiriga lung matingga kawi ngamkamjiu lungmai haisiniu tingtheng karingbo juringbo si daorabo-e chiu. Tingwang gu ladkeng chunning panai han kadatjiu maidung kangmaitu Tingwang gu ladlui katikhaibo, haikumbo tu cults chiujiu ku-e. Din matingga tuhoi aliu kangmai khuga bambo haise din matingga Jehovah Witnesses, maksai Mormonism, haikumbo dung kangmaitu pachang palingjiu cults se maji kamakbo chingra-e. Paliuniu juringbo haise malumbo gasuniu daorabo-e chiubo tingga chiu makge chiujiu lukhaibo dung kangmai-e. Dinrambajiu din matingga paliu kangmai haise false teaching, wrong quotation of the Bible, misinterpretation of the Bible. Tingwang gu ladkeng maji kamakboga han chali khaibo, maji kamakbo Tingwang gu ladkeng khoilujiu pabam katamga maji kamakbo tingga dinpiu thinpiu khaibo. Dinrambabo tingga Genesis 3 gu paren 4, 5 ga, kaniu tanpao siniu Eve haisitu, wibo rasi chiulo, chiu-e sai nang wakamdi sai lakge. Tingwang gu ladkeng se dinmaojiu din chali khaibo haise, haikumbo haisitu cults maksai heresy chiujiu ku-e. Tuhoi aliu kangmai khuga haikumbo cults, haikumbo heresies dung kangmai, aliu kangmaitu kati mao khailujiu, aliu gu malumtu kati mao khailujiu, aliutu kam kabua khai kasuibo gu kengjiu wang kamibo jeng gasuniu, aliu North East ga, maksai aliu Nagaland ga, aliu Manipur ga, aliu Liangmai ram ga, aliu singnamai khuga padjiu kabambo, khuga padjiu kabam majeng gasuniu ndanai August 19 bo nai Nagaland Baptist Churches Council, NBCC niu tuhoi Church of Almighty God, maksara Eastern Lightning chiubo gu racheng malum, malum maidung kangmai haise maji kamakbo katipao dung-e, cults dung-e chiujiu paliu kangmai din madu pad mine. Sijeng gasuniu haibo cults haise tuhoi aliu kangmai khuga wanglujiu, kakhengga chabon maidung kangmaitu siroi makjiudi Tingwang gu ladkeng pachang palingjiu lukhai lujiu sitang kamakmai, paliu gu juring bam si masan kamak maidung kangmaitu kati mao khailujiu ju maojiu kabambo se kengjiu bamme. Sijeng gasuniu The Church of Almighty God, Chinese mai khon ga din matingga Koinansian haise 1991 kum gasuniu sumibo racheng khatle. Haibo racheng si sukhang matingga Chinese Communist Party niu haisira anti-government, haira sui kamakbo-e chiujiu paliu kangmai gu malum, paliu kangmai gu racheng haisitu 1995 kumga paliu gu racheng haise khamkhai mibo. Chiudi paliu kangmai gu malum haise tanbi, nkiubi, nkiubijiu tuhoi katang haise aliu North East katangdi, aliu Liangmai khu katangdi, aliu paliu gu WhatsApp group, Facebook ga maksai katam-tam ga phuibo tingga aliu Liangmai chabonmai kakeng gadi jaojiu kabam majeng gasuniu haibo racheng si nde kumbo lo chiubo si masanjiu dinkhai ni-e. The Church of Almighty God haise Eastern Lightning chiujiu di ku-e. Tuhoi paliu gu malum paliuniu Tingwang gu ladkeng khoipadbo, khoipadlujiu malumjiu kabambo si Matthew 24 kiuga paren 27 kiuga, delosai tingbang lamsu hengri kalik khaisai, tingnu lamdi ngaobo kumjiu chamai nahpiu sidi sikum siakjiu wangrabo-e chiujiu. Matthew 24 kiugu paren 27 kiugu ladkeng se, Tingbang lamsui hengri kali khaibo khai-e sai chiubo se, Tingbang lam chiubo se paliu kangmainiu lukhaibo se China. Sibo China gasuniu, wibo phumniu malumbo siniu sibo China gasiniu Tingwang niu chamai lun thiujiu wanglanjiu China maipui pazan niu dinbo tingga Yang Xiangbin, maksai Lightning Deng chiubo se, sibo pui se wang-e chiujiu paliu kangmainiu malum-e. Chiu sibo pui haise Tingwang nahpui-e, maksai reincarnation thiu wangbo pui-e chiujiu Zhou Wensheng haisiniu paoron khaijiu, Tingwang gu phaimiu kakung khatle chiujiu paoron khaijiu, Tingwang gu jangdin kathiubo-e chiujiu, Tingwang niu piwang khaibo-e chiujiu paoron khai kamibo racham se aliu kangmainiu paliu gu racheng ga phuibo tingga ngao-e. Chiujiu paliu gu racheng, paliu gu katikhai nai, tuhoi aliuniu malumjiu kabambo, aliuniu katikhaijiu kabambo phui kadabo tingga, Tingwang gu ladkeng panai ncham kamakbo, Tingwang gu ladkeng gasuniu nkiujiu katikhai kamibo se kakeng ga kangaobo jeng gasuniu, haibo racheng haisitu cult se maji kamakbo cheng-e chiujiu dinbo-e. Sijeng gasuniu paliu gu katikhai nai aliu gu katikhai se phui kadabo tingga, paliu gu malum ga haise Yang Xiangbin haise, maksai Lightning Deng haise, Jesu Khrista niu kadihpiriga npui malun thiujiu wanglan-e chiujiu paliu kangmainiu lukhai-e. Chiujiu haibo puizan se Yang Xiangbin chiujiu ku-e. Chiujiu Matthew 24 kiugu paren 27 kiuga Jesu Khrista wanglan rabo gu racham din haisitu, Jesu Khrista haise wanglanbo haise npui mui lun thiujiu, China mapui lun thiujiu wanglan-e chiujiu paliu kangmainiu lukhai. Chiudi Bible ga dinbo se aliuniu phuibo tingga, Tengkam 1 gu 12 kiuga phuibo tingga, Jesu naliu khugasu tinggen lam khangmibo naliuniu ngaobo kumgapjiu pa wanglan-e chiu-e. Jesu Khrista wanglanbo tingga, chakhao pui lun thiujiu, kami pui lun thiujiu, maksai khao npiu lun thiujiu, China mapui lun thiujiu wanglan-e chiubo Tingwang gu ladkeng ga wakhatna di raokhai makge. Sijeng gasuniu paliu kangmai malum khatdi paliu gu katikhai se mao-e chiujiu aliu kangmai silu-e. Niaga phuilanbo tingga paliu gu katikhai, Yang Xiangbin haise pagu madu ngao, Tingwang niu patu pikhaibo revelation, lengkhaijiubo, npaokhaibo, maksai ngaokhaibo haisitu, paliu kangmai sibo gu ladkeng haise raopadlujiu, the words appear in the flesh chiubo arikhang haise raopadlujiu, sibo arikhang gu katikhai gasuniu, Tingwang gu phaimiu kakungtu, Genesis ga Revelation raokhaijiu kabambo gu ladkeng gasuniu khaisan lujiu, kasia khoipad milujiu, paliu kangmai haise sibo gu katikhai haise paliu sai kasuimaidung kangmaitu haichiujiu katikhaijiu Tingwang gu ladkeng niu dinbo se, Revelation 22 kiu 18 ga dinbo se, haibo Tingwang gu ladkeng ga, arikhang ga phaimiu kakung gu chamkeng John iniu dinkhaibo haise, maikhat kumbo niu haibo gu ladkeng riga khaisan sai, Tingwang niu haibo arikhang ga raokhai bambo rare dungsi paliu riga khaisan rabo-e. Maikhat niu haibo arikhang gasuniu Tingwang gu ladkeng-e chiujiu khaisanbo sui makge chiu Tingwang niu dinkhaijiu kabambo, John gu madu ngaoga dinkhaijiu kabambo ladkeng rilam liu kangmainiu malum lujiu, haibo gu arikhang haise khoithon milujiu, paliu gu arikhang, the words appear in the flesh chiubo arikhang se paliu kangmainiu siga katikhaijiu, malumjiu paliu gu malum paniu saisuimaidung kangmainiu katikhaijiu bamme. Paliu gu malum ga Tingwang haise, Papiu, Panah, Masanbo Hiupuina sum haise khatle chiubo haise paliu lukhai makge. Siroi namakjiu paliuniu malumbo haise Old Testament ga, Old Testament gu Tingwang haise Jehovah si-e. New Testament era ga Tingwang se Jesu Khrista si-e. Tuhoi kanambo tingmik gara ngamkam kambo Rawang, the Almighty God. Sijengniu sibo ra siniu haibo Yang Xiangbin khuga, female Christ khuga si, pagu ladkeng, maksai pagu madu ngao, pagu ngamkam haise pikhaijiu, paliu kangmai, wibo gu pui, wipui gu ngamkam, wipui gu ladkeng haisitu paliu kangmai katijiu haichiujiu malumjiu bamme. Paliugu malum haise Tingwang gu ladkeng apostle maidung kangmai, Apostle Peter, Apostle Paul, Apostle John, maidung kangmainiu raokhaijiu kabambo gu ladkeng haisira Tingwang gu pachang palingjiu revelation makge. Chamaina gu ningting gasuniu, chamai kana khugasuniu khoilu padlujiu raokhaijiu kabambo ladkeng-e chiujiu paliu kangmainiu malum. All the words of the Bible were the only words God spoke, and that they were all said by God. Those who believe in God even think that, although all of the 66 books of the Old and New Testament were written by people, they were all given by inspiration of God and a record of the utterances of the Holy Spirit. This is the erroneous comprehension of man, and it does not completely accord with the facts. In fact, apart from the books of prophecy, most of the Old Testament is a historical record. Some epistles of the New Testament come from man's experience, some are enlightened by the Holy Spirit. The Pauline epistles, for example, emerged from the work of a man and were all enlightened by the Holy Spirit. They were his letters to the churches, and they contained his exhortations and encouragement to brothers and sisters. They were not words spoken by the Holy Spirit. Paul could not speak on behalf of the Holy Spirit, and neither was he a prophet. Chiudi Tingwang gu ladkeng niu dinbo haise, niabo Timothy 3 gu 16 kiga litinbo se, masanbo ariak haise Tingwang niu pikhaibo-e. Haise katikhaira, kamaobo tu rukhaira, maji makbo situ kamaji khaira, khatdi majijiu lungra katikhaibo-e chiujiu Tingwang gu ladkeng haise Genesis gasuniu Revelation book 66 book haise Tingwang niu pikhaibo ariak khang-e. Tingwang niu inspire thiukhaibo ariak khang-e chiujiu aliu kangmainiu lukhai. Chiudi paliu kangmaira haibo ariak khang gasu khaisan lujiu, wibo pui gu revelation haise, wibo puiniu phungkuangbo maidung haise paliu kangmaira katijiu haichiujiu bamme. Paliuniu katikhaibo se, Jesu Khrista niu pagu lungsiat peng gasuniu chamaina nuan leng kuak khai raleng saikhai mibo-e. Chiudi sisiniu juringbo haise pachang palingjiu mai hina dao makge. Sisiniu bui makge. Chiudi saokum mai pachang paling juringbo daoniu-e sai, haibo pui gu katikhai, maksai haibo gu ladkeng haise, haibo gu Tingwang gu haibo gu ladkeng haise naliuniu majai-e sai, naliuniu pachang palingbo juringbo daorabo-e, paliu kangmainiu katikhai-e. Chiudi Tingwang gu ladkeng niu din mating-e. Tingwang gu ladkeng pachang pasia niu din mating-e. John 17 gu 30 ga haise loide. Jesu Khrista niu Calvary Cross ga saikhaibo tingmik gasuniu haise loide, it is finished. Paniu singchaiga aliu nuan leng jeng gasuniu saikhai mibo siniu phuide. Papiu lungpom, papiu niu pom lungpom haise kimkhaide, puikhaide, chiu Tingwang gu ladkeng niu din mibo-e. Chiudi haimaidung kang katikhai, haimaidung kang malum khaira sisiniu pui makge, chiu kang malum khai. Siroi na makjiu tuhoi, haibo katikhaidung kangmai haise, tuhoi nkingga aliuniu lungjiu kabambo nkingga haise masanbo hiupuina se lung makge. Masanbo hiupuina se aliu kangmai khuga hai. Tuhoi denomination tamtamjiu kabambo phumling maksai denomination ga hiupuina se tingthengjiu bam makge chiujiu paliuniu dinkhai. Chiudi Tingwang gu ladkeng niu dinbora John 14 kiu gu 16 ga, 26 ga din mating, Iniu Apiu khuga khengkhai bine. Sichiujiu paniu naliu leng nkha khaipao hiupuina khat pikhai bine. Tingwang niu masan siakjiu aliu kangmai masanbo hiupuina siniu tingthengjiu aliugu katipao thiujiu, aliutu gukhaipao thiujiu bamraleng Tingwang niu aliutu suikhai mibo-e. Chiu tuhoi The Church of Almighty God haise Hong Kong ga, New York ga, San Francisco ga, mainland China ga haichiujiu kengjiu bam katam tam tingga, kakengjiu npui npiu thiuboga, maksai maitu minam chiuboga, maksai maitu tanin piboga, maksai paliugu ngamkam kasa sabo haise kengjiu kabambo se paliugu characham ga phuibo tingga ngao-e. Paliugu racheng ga malum lura leng jeng gasuniu paliugu missionary langkhaijiu, maksai paliugu racheng haise maidung kangmaitu katikhai raleng paliuniu machun lubo haise, kikhun ga naopuidung kangmai, kikhun ga maipuidung kangmaitu tadlujiu paliu kangmai haise raithuboga paliuniu target thiu-e. Wikumbo puidung kangmai khuga tadlujiu Tingwang gu katikhai-e. kale lungsamai, chiura sara hamaidung kangmaitu rangkang tasin chalan pumtad khailujiu, paliu chun kam matha khailujiu, paliu saisui raleng paliu katikhai-e. Malumga matip kamakmai, Tingwang gu ladlu sifu kamakmaidung kangmaitu, si mawilu kamakmaidung kangmaitu, paliu kangmaitu brainwash thiulujiu, haichiujiu kati mao khailujiu, chiujiu paliu saisui khai di kakengga bamme. Chiujiu paliu kangmai gu lunlung phuibo tingga kakengga, paliu racheng katikhaibo tingga suimakmaidung kangmaitu kamsai khaibo. Tingkum 37 khaopui restaurant gasuniu, paliu gu malum katikhaibo tingga, maksai paliu saisuira khengbo tingga, suimakbo jeng gasuniu, restaurant gasuniu tingkum 37 khaopui kamsai kanibo chara chamse tuhoi aliu ngao-e. Chiujiu paliu gu malum katikhaibo tingga, paliu kangmai gu malum ga sui raleng katikhaibo tingga, suimakbo jeng gasuniu, maidung kangmaitu di, chiujiu paliu gu ringting di kam mahajiu, haichiujiu kabambo. Tuhoi haibo The Church of Almighty God haise, Tingwang gu ladkeng gasuniu lungmao lujiu, maji kamakboga maidung kangmaitu katikhaijiu kabamse, tuhoi aliu North East gadi wangtangjiu bam mane. Aliuniu phuibo tingga Nagaland ga, Manipur ga, maksai aliu Liangmai khu katang di, saokummai Facebook thin bammai, WhatsApp thin bammai, Instagram thin bammai, maksai TV gasuniu, computer gasuniu, movie phuijiu kabammai, paliu kangmai gu ting, paliu kangmai gu ladkeng kakengga khailujiu paliu kangmainiu haichiujiu maji kamakbo tatiang, maji kamakbo katipao thiujiu maidung kangmainiu katikhaijiu bamme. Chiudi haise pachang palenjiu Bible niu dinmibo, hai kanambo tingmi wangsusai haise padrabo-e, chiujiu Tingwang gu ladkeng masan chia dinmibo-e. Chiubo kumjiu tuhoi aliu kangmai khuga di padjiu bamme. Jude 1 gu 4 maksai 19 ga phuibo tingga, palamra charatu simakmaidung naliu ruangga simak jengjiu ngut mide. Paliura aliu Rawang gu lungsiat lamga din kadadlu bammaidung-e. 19 ga phuibo tingga, paliu haira paliu maning ronna kamjiu paphom phom kampad maidung-e. Paliura hiupuina daomakmai-e, chiujiu Bible ga masanjiu raokhaijiu kabam kumjiu, tuhoi aliu kangmai khuga di haikumbo tacheng maji kamakbo Tingwang gu ladkeng khoilujiu, maji kamakboga chali khailujiu, chiujiu paliu racheng kamtam lujiu, Tingwang gu ladkeng Jesu Khrista tu lukhai makjiu, maji kamakbo phaimiu kakung tu lukhai lujiu, haichiujiu lungjiu bam kamibo haise kengjiu bam mane. Sijeng gasuniu tuhoi aliu singnamai, apui apiumai, aka aphenmai, achi asingnamai, aliu kangmainiu paliu kangmainiu aliutu Facebook ga khaijiu, WhatsApp group ga khaijiu, paliu gu movie phui raleng, paliu gu worship ga aliu kangmai jaojiu bam tadi, paliu gu katikhai chi aliu kangmai di si mui silujiu, aliu gu malumbo si kadad mi makjiu, aliu gu malumbo si kali mi makjiu, pachang palenbo Tingwang gu ladkeng si ndelo chiubo si aliu kangmai silujiu, Tingwang gu ladkeng malum matilujiu bam raleng jeng gasuniu, haisi kalse, haisira maji kamakbo cheng-e chiubo haise mai hina khuga madujiu dinkhai-e. Sise mai hina ningting sijiu, mai hina maring sijiu bam raleng jeng gasuniu, mai hinatu haibo gu jengria maisara kadihpiriga padjiu kabambo cults dung kangmai, maksai heresies dung kangmai haise, haisi-e chiubo si mai hinatu dinkhai-e. Kingkhai bam thiuna riga Tingwang rabo thiumilo.